Уӕ изӕр хорз, фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ фембӕлды рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын цӕттӕ стӕм нӕ дзуринӕгтӕ уӕ размӕ рахӕссынмӕ. Хорз изӕртыл кӕнӕд. Боны ма къуырийы хъӕздыг рауадысты цаутӕй. Ахсджиагдӕр нӕм дзы цы фӕкаст, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм а изӕр. Мӕ уал фӕнысан кӕндзынӕн, республикӕйы дарддӕр номарӕн бонтӕ кӕй цӕуынц, уый. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй 1990 дыккӕгӕм азы нӕ сыхӕгтӕ гадзрахат разындысты ӕмӕ ӕрбалӕбурдтой тарф фынӕй адӕммӕ. Ардауджытӕ, цӕстфӕлдахджытӕ ӕмӕ мӕнгфӕтӕгты къахӕн ныхӕстыл баууӕндгӕйӕ, уыцы гӕрзифтонг къордтӕ фӕнд кодтой хӕдбар республикӕйӕ хай ратонын, Дзӕуджыхъӕуы рахизварс хи бакӕнын, фӕлӕ политикон домӕнтыл дзурджытӕй хуымӕтӕг абырджытӕ ӕмӕ марджытӕ рауад. Никӕуыл ауӕрстой суанг сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ карджын адӕмыл. Знон дӕр ма ирон адӕймаг йӕ цӕхх йӕ къӕбӕр кӕимӕ дих кодта, уыдон ӕм хӕцӕнгарз ныддардтой. Сӕдӕгай бинонты саутӕ скӕнын бахъуыд. Абоны онг бирӕты нымад сты ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Чи бацарӕфтыд, уыдоны номыл та нӕ республикӕйы фӕзынд ног мемориалтӕ. Дидинджытӕ сыл ӕрвылаз фӕзынынц сӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ хиуӕтты, бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты, рӕстдзинадӕн аргъ кӕнын чи зоны, уыдоны номӕй. Ӕмӕ цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр нын 90 дыккӕгӕм азы фӕззӕджы цаутӕ хъуыдыйаг сты. Абон дӕр сӕ бынтон сзыгъуыммӕ кӕныныл чи архайы, уыдон сбирӕ сты. Фӕстӕдӕр та ма цы уыдзӕн? Кӕд нӕ истори ницӕуыл сахуыр кӕна, уӕд хорзӕй ницы. Фӕлӕ адӕймаг уӕддӕр ныфсӕй цӕры ӕмӕ ныл кӕд хуыздӕр рӕстӕджытӕ скӕнид. Ныр та уал рахизӕм нӕ дзырды сӕрмӕ. Красноярскы крайы Березовский районы конд ӕрцыд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр ӕнӕхӕдзар куыйты тыххӕй. Цалдӕр бон размӕ цӕрӕгойтӕн ныттыдтой дӕсаздзыд лӕппуйы. Сывӕллон бынӕттон фыййауы ныххуыс кодта ӕмӕ быдырты куыд фӕцӕйуад, афтӕ йӕ куыйтӕ сӕ бын акодтой. Сывӕллоны мард ссардтой шофыртӕ, барадхъахъхъӕнджытӕ сарӕзтой уголовон хъуыддаг. Ӕртыццӕгӕй нырмӕ та дзы сӕрмагонд службӕтӕ ахсынц ӕнӕхӕдзар куыйты. Адӕмӕй курынц, цӕмӕй сын хъусын кӕной, цӕрӕгойты кӕм уыной, уыцы бынӕтты тыххӕй. Ацы цау ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл айхъуыст. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ногӕй ӕрныхас кодтой фарстайыл. Куыд загътой, афтӕмӕй февралы Уӕрӕсейы хицауадмӕ арвыстой сӕ хъӕппӕристӕ закъонмӕ ивдзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй, фӕлӕ дзуапп нӕма райстой. Уыцы иу рӕстӕг ӕхсӕнад йӕхӕдӕг ӕрвиты йӕ хъуыдытӕ ӕнӕхӕдзар куыйты тыххӕй. Хыгъды сӕ сывӕрын кӕнынӕй ӕнӕхӕдзар куыйтӕн инвазивон хуызы статус раттыны онг. Уыцы иу рӕстӕг ӕнӕхӕдзар куыйтӕ хъыгдарынц нӕ республикӕйы цӕрджыты дӕр, кӕм адӕмыл фӕхӕцынц, кӕм хӕдзарон фосы ныскъуыдтӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ уын равдисдзыстӕм, Ӕрыдоны цӕрӕг нын цы ӕрмӕджытӕ ӕрбарвыста, уыдон. Феликс дӕн Жилаты. Мӕ фыстӕ дарын. Мӕ цалдӕр хатты уже загътон мӕ ныхас, мӕ ма иу хатт зӕгъын. Мӕнӕ та мӕ уӕрыкк мӕ ӕвдисын. Куыстӕ та ӕрцахстой, дзӕгъӕл куыстӕ мӕ ныр куыд кӕнӕм? Иу, иу уӕрыкк та дзы ногӕй скӕнцам и, цы фӕкодтой, бӕрӕг нӕй. Мӕ дзы исты пълан кӕнын хъӕуы. Ацы уӕрыкк исты куы кӕна, уӕд ӕй хӕссын администрацимӕ. Собачий хутор. Мӕ йӕ гӕсгӕ хъуамӕ фос дарын. Мӕ дзы ӕддӕмӕ нӕ нӕ маргъ ма рауадз, нӕ дӕ фосӕн тӕрс. Уӕ бонтӕ хорз! Уӕллӕй, нӕ нӕм администраци нӕ бӕрнон бынӕтты чи кусы, уыдон уым сӕ мӕсты уый бӕрӕг нӕй, уый бӕрӕг. Мӕ дзы ацы собачий хутор ма бирӕ уыдзӕни, ацы собачий хутор, зӕй не мбарын. Мӕнӕ абон у ацы хъуыддаг мӕнӕ ӕртӕккӕ куысты расырдтон. Иу дзы мӕнӕ иу карк ам ныттыдтӕ кодтой, иннӕ ахастой сӕ дзыхы. Мӕ уӕ Хуыцауы тыххӕй бӕрнон бынӕтты стут. Мӕ исты ӕрхъуыды кӕнут ацы собачий хуторӕн. Уӕ бонтӕ хорз. Ай та мӕнӕ куысты хабар у ногӕй айразмӕ цы баппӕрстон, Сабачи хутор. Куы зӕгъын, нӕ маргъ рауадзыд ӕмӕ нӕ фос дӕ зӕрдӕ риссӕд, куыдзыл ма фӕхӕца. Ай та мӕнӕ бабыз аныхъуырдтай иу, дыууӕ. Ахӕм цаутӕ канд Ӕрыдоны не рцӕуынц, фӕлӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Зонӕм ӕй, ӕнӕхӕдзар куыйты фарста ӕнцон нӕу, иувӕрсыг нӕу федералон закъон дӕр. Домӕнтӕм гӕсгӕ цӕрӕгойты нӕй марӕн, ис сӕ ӕрмӕст стерилизаци ӕмӕ сын прививкӕтӕ кӕнӕн. Ӕмӕ сӕ цы бынатӕй аластой, фӕстӕмӕ сӕ уыцы бынаты ауадзӕн. Уыдӕттӕ зонӕм. Фӕлӕ цы кӕнгӕ у, куыйты аххосӕй хъыгдард чи баййафы, уыцы адӕмӕн? Уыдӕттыл йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм бӕрнон адӕмимӕ. Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ, Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гагуылаты Маратимӕ ӕмӕ горӕт Алагиры сӕргълӕууӕг Фардзинты Хадзыбатыримӕ. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Сталбег, ӕвӕццӕгӕн ма райдайдзыстӕм дӕуӕй, цы зӕгъӕм Ӕрыдоны цӕрӕгӕн? Фыццаджыдӕр уе хорзӕн, дыккагӕй та мӕ зӕгъын фӕнды афтӕ, уыцы куысты куыйтӕ бӕрӕг ӕмӕ сӕхӕдӕг нӕ равзӕрстой, чидӕр сӕ дардта ӕмӕ сӕ раппӕрстой ӕмӕ сӕ нӕхӕдзарон фӕкодтой. Иуӕй уыцы хъуыддаг, дыккагӕй та адӕймаг фосдарыны куыст куы кӕна, уӕд хъуамӕ йӕ фосы фӕстӕ кӕсгӕ дӕр кӕна, стӕй йӕм йӕ цӕст дара, цӕмӕй йӕ хъахъхъӕнгӕ дӕр кӕна. Ӕртӕккӕ ӕрмӕст мӕнӕ кӕй равдыстой, уыцы хъуыддаг бӕрӕггонд нӕу, фӕлӕ районы мидӕг ма ис ахӕм хъӕутӕ, кӕцыты кӕм сӕ машинӕ ныццӕвы, кӕм сӕ ӕндӕр исчи давгӕ кӕны. Ахӕм хъуыддӕгты тыххӕй, уый тыххӕй афтӕ кӕд фос дарыс, адӕм хъуамӕ кӕсгӕ дӕр кӕнай, фӕлӕ мӕнӕ куыйтӕ кӕй сарӕх сты, уый ӕцӕгдӕр хъуыдыйаг хъуыддаг у, мӕ йыл бакусын хъӕуы ӕртӕккӕ мах уыцы гӕнӕнтӕ ӕркастыстӕм администраци, банымадтам сӕ алы хъӕу дӕр районмӕ ӕртӕккӕ нӕм ис афтӕ зӕгъон 200 гыцъыл фылдӕр нӕ хӕдзар куыйтӕ. Мӕ сӕм мӕнӕ нӕм Плитӕй Маринӕ зӕгъгӕ ис ахӕм чызг, кӕцы зооэкологийы кусӕг у. Ӕмӕ йойы руаджы, стӕй нӕхи фӕсивӕды руаджы дӕр байдыдтам, цӕмӕй сӕ мӕнӕ дзы программӕ уыдис «Добрые руки», зӕгъгӕ, мӕ йом кӕй фӕнды, цӕмӕй куысты стерилизаци скӕнӕм ӕмӕ сӕ стӕй уыцы адӕмӕн байуарӕм. Ахӕм куыст бакодтам мӕ фӕндзӕхсӕз куыдзы ӕртӕккӕ районы мидӕг байуӕрстам. Дарддӕр дӕр кусдзыстӕм цы фарстайыл Маринӕ нын афтӕ загъта, ома зынаргъ у се стилизаци кӕнынмӕ, дам, нӕ уыйбӕрц фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй, дам, ӕнтыстджындӕр куыст бакӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах администрацийы ахӕм уынаффӕ рахастам, цыбыр ӕмбырд акодтам, ахӕм гыццыл ӕмбырдмӕ загътам афтӕ, мӕнӕ ӕнӕбюджет хӕрдзтӕ скӕнын нӕ бон у, мӕ уымӕй спайда кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм уыцы стерилизацимӕ. Мӕ стерилизацийы фӕстӕ уже ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕм фӕзындзӕн, кӕцытӕ уже сыгъдӕггонд куыйты сӕхимӕ рбакӕной, уый. Стӕй нӕм ис ахӕм куыст дӕр бакодтам, мӕнӕ КФХ-тӕ чи сты, хъӕууонхӕдзарадон фосдарӕг хӕдзарӕдтӕ чи сты, уыдонимӕ дӕр ныхас кодтам, иу 20 бӕрц та уыдоныл байуӕрстам. Уыдон дӕр загътой, мах сӕ дардзыстӕй тыххӕй ма нӕхицӕн дӕр пайда сты, зӕгъгӕ. Юра, цалынмӕ ныхасӕй бынтон ахызтыстӕм, уӕдмӕ нӕ Слабек рдӕбон афтӕ загътай, фос иугӕр дарут, уӕд сӕм кӕсгӕ кӕнут. Фӕлӕ мах федтам видеоӕрмӕгӕй дӕр, нӕ дзы быру уыди. Ӕмӕ уыдоны сӕрты ӕрбацыдысты куыйтӕ, стӕй адӕймаг кӕм кусгӕ фӕкӕны, кӕм искуыдӕм ауайы, бон-изӕрмӕ цӕхӕрадон дӕр куыд бадой сӕ фос хъахъхъӕнӕг. Уый дӕр цас раст у? Кӕрчытӕ ма бабызта. Разы дӕн демӕ, фӕлӕ Фосдарӕг уӕддӕр кӕнӕ фос хъуамӕ дара, кӕнӕ дӕр исты куыст кӕна. Иу куыст дын ахсджиагдӕр хъуамӕ. Хъӕуы афтӕ куыд фӕуайы? Мӕ кусгӕ нӕ кӕныс ӕрмӕстдӕр тӕккӕ мӕ фос Кӕм ма уайын хъӕуы кӕмӕндӕр хъуыддагмӕ? Уый дӕр хъуыдиаг хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ къаддӕр уой тыххӕй. Стаубег, афтӕ загътай, куыйты байуӕрстат, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕй кой скодтай, уыдоны фӕрцы. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй, цӕмӕн афтӕ фидар уырны уӕ, ӕмӕ уыцы куыйтӕ фӕстӕмӕ уынджы нӕ балӕудзысты? Уыцы, чи сӕ райста, уыдон сӕ абон райстой, фӕлӕ та сӕ райсом нал хъӕуынц ӕмӕ та фӕстӕмӕ уынгты хай байстой. Йӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг уый мидӕг ис, Юрикмӕ. Сыгъдӕггонд куы нӕ вӕййынц, уӕд къӕбылатӕ рауадзынц. Мӕ къӕбылатӕ уӕддӕр уынгмӕ ппарын байдайынц. Стӕй къӕбыла куы раппарой, куыдз дӕр ӕцӕн ӕппаргӕ ӕрцӕуы, уый тыххӕй мӕ та уый фӕстӕ ногӕй ратдзӕни. Мӕ фылдӕр ахӕмтӕ распас кӕны уынгты. Фӕлӕ сыгъдӕггонд куы рцӕуа, Ермӕнӕг кӕй ӕрбайуӕрста, уыдонӕй бирӕтӕ кӕд сыгъдӕггонд, уӕд ӕй райсдзӕн. Уый тыххӕй мӕ къӕбылатӕ дарын мӕ бон нӕу. Нӕй та мӕ хъӕуы, стӕй уарзгӕ дӕр кӕнын, цӕмӕй мӕм хӕдзар уа. Ахӕм адӕм ис. Мӕ уыдонимӕ лӕмбынӕгдӕр ныхас кӕндзыстӕм, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр дзы уыдзӕнис. Ну, диссаг у, иугӕр уыцы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц нӕ, рагӕй сыл кусынц, стерилизаци сӕ кӕнынц, уӕдӕ сӕрмагонд бынӕттӕм, питомниктӕм сӕ ӕрвитынц, фӕлӕ уавӕр хуыздӕр нӕ кӕны. Нӕдӕр мӕмӕ гӕсгӕ Рдоны районы дӕр, Алагиры, тӕккӕ Дыгуры районы куыд у нын Мурат зӕгъдзӕни, Хъазбатыр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ер Рдоны районы 200 ӕнӕхӕдзар куыдз зӕгъы Сталбег, нӕ? Фылдӕр гыццыл. Алагиры районы та уавӕр куыд у? Алагиры район дзӕбӕх у фыццаджыдӕр. Алагиры район та ис 86 ӕнӕхӕдзар куыдзы. Уыдонӕй дзы 40 куыдзы сты горӕты хуылфы. Районы 86 куыдзы, 40 куыдзы та сты горӕты. Алагиромӕ. Алагиро. Алагиры район та 86. Майор, нымадзы фӕцӕуы стерилизаци дзы цал ис? Ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ куыд у сӕ хабар уыдонӕн? Йӕ дзы стерилизацигонд ӕрцыдысты 36 куыдзы. Ӕнӕхӕдзӕрттӕй? Ӕнӕхӕдзӕрттӕй, о, ӕнӕхӕдзӕрттӕй. Ӕмӕ уыцы 36 куыдзӕй 28 куыдзы радтам адӕммӕ, чи сӕм кӕсы, чи сӕм зилы. Мӕнӕ уыцы куыст, мӕнӕ Сталбег куыд загъта, добрые руки, ахӕм адӕмтӕ ис, ӕмӕ сӕм зилынц, сӕхӕдӕг сын хӕринаг дӕттынц, хӕссынц сӕ куысты, ӕмӕ сӕ Еросы адӕммӕ радтам. Еросы добрые руки дӕр цал куыдзы фаг суыдзысты, уый дӕр хъуыдыйаг фарста у. Руки куыд фӕзӕгъынц, дыууӕ йеддӕмӕ не сты, ӕмӕ цал куыдзыл хъуамӕ ӕххӕссой цӕгӕй дӕр. Вӕййы ахӕмтӕ, вӕййы ахӕмтӕ ӕмӕ дзы чидӕр цыппар куыдз райсдзӕни, чидӕр дзы иу куыдз райсдзӕни. Ерманӕм нӕ нӕ районы хуылфы ис дынджыр, дынджыр организацитӕ, куыд ӕй схонӕм, организацитӕ ӕмӕ уырдӕм дӕр фӕхъӕуынц, уырдӕм дӕр сӕ фӕхъӕуы куысты, цӕмӕй сын куыд хъахъхъӕной, сӕ уыцы бынӕттӕ куыд хъахъхъӕной, уый тыххӕй ӕмӕ уыдонӕн дӕр кӕмӕн иу куыдз раттӕм, чи фӕзӕгъы, мӕн иу куыдзӕй фылдӕр нӕ хъӕуы, чи фӕзӕгъы ӕртӕ куыдзы, ма афтӕ цымӕ уыдон дӕр сӕ байуарӕм. Люда, Дыгуры районӕн дӕр ныхасы бар раттынӕй зӕрдӕ бавӕрдтам, фӕлӕ уал мӕ уый размӕ фӕнды мӕнӕ иу хъуыддаг бакӕсын. Цӕуыл дзурӕм, уымӕн иу чысыл хабар фӕзынди. Сахалины дӕр уыцы хъуыддагмӕ тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсынц, фӕлӕ уым цы рхъуыды кодтой? Расидтысты гранттӕ райсыны хъӕппӕрис. Ӕмӕ фӕзынд ахӕм адӕм, йӕхимӕ кӕцыдӕр хӕстӕ чи райста, мӕнӕ уыцы стерилизацийы фӕдыл ахӕмтӕ. Бонджын адӕм, хъӕздыг адӕм, фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм адӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Марат, нӕ зонын, гранттӕм нырма, ӕвӕццӕгӕн, районы нӕма бахӕццӕ стут, фӕлӕ цӕуыл дзурӕм, уымӕй Дыгур район дӕр хъӕрзы? Емре кӕд гъуди кӕнтӕ, уӕдта аци студий фиццаг хатт нӕ дӕн. Аци гъуддӕгтӕбӕл еу авд анзи разӕй дзубанди кодта ӕма кӕд гъуди кӕнтӕ, уӕд Бибайти тургъӕмӕ бацудӕй, ма дзи еуӕндӕс уси нивгарстонцӕ, ма еуей фӕсте сӕ уже нимайун райдӕдтан. Ма еци рӕстӕгӕй ардӕмӕ уӕд адтӕнцӕ минкъий гъӕуаггаг цуппар сӕди. Е нур ба сӕ банимадтан, мӕнӕ фиццагӕм сентябрь ку адтӕй гъеуӕд, майӕй майӕмӕ сӕ идиме хецауадӕ зӕгъунцӕ, ма дан зӕгъгӕ, уома зонайтӕ цӕйбӕрцӕ кӕнунцӕ, уой. Ма абони е дӕр куд ӕй уой зони, хеуон банимайӕн син нӕййе, уой туххӕн ма мах адӕм рарветӕн сельские поселения ке хонунцӕ главатӕ. Етӕ горӕти, Дигарай горӕти ма сӕ ну, агорунцӕ райдайунцӕ ма ка уомӕрдти фӕууй, ка гъӕунги фӕууй, ка паркмӕ кумӕдӕр бацӕуй ма. Ӕнхӕст син банимайӕни мадзал нӕййе, фал еуон абони ба бон уотӕ зӕгъун ӕма мӕн нимадмӕ гӕсгӕ сӕдӕй мӕнкъей фулдӕр ӕнцӕ. Сӕдӕй мӕнкъей фулдӕр. Цӕмӕ уой туххӕн ма мӕлгӕ дӕр дзи берӕ ракодта. Мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, зӕгъгӕ, уруссагау собачий дан, зӕгъгӕ, жизнь, зӕгъгӕ, кӕни. Ма гъеуомӕ гӕсгӕ нӕхе Иристони хецауадӕ ка етӕ ркастӕнцӕ ма ни, зӕгъгӕ, ци гӕнгӕй. Уӕрӕсей дӕр ӕхца ами дӕр ӕхца нӕййес. Фӕстӕмӕ къахдзӕф ракӕндзӕн ма зӕгъдзӕн дууӕ анзей разӕй Дигора Дигарабӕл ӕрлӕудтӕнцӕ районбӕл ма уотӕ зӕгъунцӕ хецауадӕ межрайонный приют для бездомных животных уруссагауӕй зӕгъдзӕн Дигарӕй кӕнӕн до 400 голов. Ма син ӕнхӕст кодтонцӕ, мӕнӕ Ӕрдони ӕрбаластан, зонуй Сталбег сумахмӕ адтӕй проектно-сметный документаци уруссагау хуннуй. Е нур махмӕ райони ма ӕнгъӕлмӕ кастан. Мӕнӕ мӕнӕ абони исон иннӕ бон зӕнхӕ ин бацӕттӕ кодтан, Дигарай кӕрон дууӕ гектари мӕрдӕг. Е нур мах еци гӕнгӕ адтӕй, удта республики хецауади уой кӕнунцӕ, мӕнӕ куд фензӕгъунцӕ, уотӕ архайунцӕ ибӕл. Фал къулумпи ба уоми цӕуй ма ӕхца нӕййе. Е нур мӕнӕ аци программӕ ка «Добрые руки», уоми ӕз абони берети хӕццӕ дзурдтон. Е нур нӕмӕ мӕнӕ фӕндзӕймаги ралассӕнцӕ горӕтӕй ӕртӕ куйи, удта ӕхсӕзӕймаг седими ноябри ӕртӕ куйи, авдӕймаг ӕртӕ куйи ма уотӕмӕ фӕрсунцӕ. Е нур мин ку раледза, дуар райгон кодтон, мӕ машинӕ ӕндӕмӕ тӕрун. Удта ну, цавӕр ответственность ци мин кӕндзиайтӕ? Ма е нур неке неци ракӕндзӕй, ма адӕймаг сувӕллонбӕл уже нӕ балӕди кӕнуй. Фал е уотӕ, ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, уӕддӕр еци эдибал архайгӕй цӕмӕй нин пайда ӕй аци хабар ка е, е нур нӕ паддзахадӕ уотӕ зӕгъунцӕ Иристони. Цал куйи райсайтӕ горӕти, Влад питомниккӕй сӕхуӕдтӕ нилласунцӕ дӕлӕмӕ. Хеуал ба гъӕутӕй лассӕнцӕ фӕстӕмӕ. Еумӕ дӕс райстан, ма гъӕуама дӕс ба фӕстӕмӕ райсонцӕ, ма дӕс ке райсӕн, етӕ уодзӕнцӕ кӕдзосгонд. Ну, байладартайтӕ на стерилизаци ке зӕгъунцӕ, чипирование, еотӕгонд уодзӕнцӕ. Ма пайда цӕмӕй еугурохан агрессивный гъиггаг нӕ уодзӕнцӕ куйтӕ, ке рласонцӕ, етӕ. Рауа-бауа кӕндзӕнцӕ иннетӕ, фал мӕнӕн нур куд ӕй, уӕхӕн эдидзи гъӕуама ма уа, препонтӕ дзи гъӕуама уӕхӕнтӕ ма уа. Ма е нур ци зӕгъун ма гъавун? Еунӕг вариант ци ес, еунӕг кӕнгӕ уодзӕй еци приют кай, уӕддӕр ескӕд. Ӕндӕр ба мировой практикӕ хеуой ӕвдесуй, что кӕнгӕй, уой туххӕн ма адӕймагей райста, ма ӕхуӕдӕг дӕр фӕссӕйгӕ уодзӕй. Уомӕн уодӕти кӕболти дзурдтан эфири рази. Ес нӕмӕ волонтертӕ, Дагути Лалитӕ, Гъаргинти Галина, Елбайти Лариса, Хъебисти Люда, ма кафинтӕс куййи даруй, а пенсийи ӕлхӕнуй ци бахуӕрауй хуӕруйнаг, ма сӕ хӕссунцӕ уотемӕй. Махӕй районӕй администрацийи етӕ къапек дӕр нӕма фӕйдтонцӕ. Раст дин ку зӕгъон, гье уӕд уӕхӕн куст бакодтонцӕ, уой дӕр ӕнгъӕл нӕ адтӕн ӕз. Мӕнӕ гье нур телевидениемӕ цӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд сӕмӕ радзурдтон, ма зон гьӕуайӕй, мӕнӕ ми ба куд адтайтӕ. Ма гье нур авдӕс анзи косунцӕ, ма мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, ма 100 куййемӕй фулдӕр сӕхуӕдтӕ сдзӕбӕх кодтонцӕ, чипизаци скодтонцӕ, ниссӕбӕл ӕвардтонцӕ, удта сӕмӕ изолдӕр кӕсунцӕ. Кӕми нцӕ, уой дӕр хъӕбӕр хуарз. Гъӕунгӕмӕ ку рацӕуӕт нин зӕгъдзӕй, уже син сӕхе цӕбӕл нӕмттӕ цӕбӕл ес. Ма сӕмӕ бавдесунцӕ, гъе уотӕ. Ну, Мурат, ома бахатыр кӕй дӕ баурӕдтон, уый тыххӕй. Науи дӕр адӕм сӕхимӕ дӕр бирӕ исынц. Хъӕппӕрис алы районы дӕр ахӕм адӕм и, ӕмӕ бархионтӕй чи ныллӕууыди ӕмӕ куыйтӕм чи зилы, нӕ хӕдзар куыйтӕм, уый Алагиры районы дӕр и, Ӕрыдоны районы дӕр и. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Сталбег фӕстӕмӕ та куы рахизӕм, мӕнӕ цы видеоӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, уӕд нӕ Марат афтӕ зӕгъы, ӕмӕ сын стерилизаци скӕнӕм ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ рауадзӕм. Фӕлӕ специалисттӕ сӕхӕдӕг афтӕ зӕгъынц, стерилизаци куы куы скӕнай ӕмӕ фӕстӕмӕ куы рауадзай, уӕддӕр 100% зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ фӕстӕмӕ хӕцын нӕ райдайдзӕн адӕймагыл дӕр, фосыл дӕр. Стӕй уыдон куы скъордтӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ балтӕ куы рауайы, уӕд свӕййынц сырдты хуызӕн. Ӕмӕ сӕ бауромӕн зын вӕййы, федтам уымӕн ортӕ ӕвдисӕн уыди Илаты Феликс цы видеотӕ ӕрбарвыста, уыдонӕн. Зӕгъут ма, Ерманы зӕгъӕм, Феликсы кадрмӕ цы куыйтӕ бахаудысты, уыдон стерилизацигонд сты, не сты, бӕрӕггонд ӕрцыди уыцы хъуыддаг? Бӕрӕггонд ӕрцыди, уыдон не сты стерилизацигонд, стӕй волонтертӕ дӕр афтӕ зӕгъынц. Мӕнӕ, дам, къухмӕ ахуыр чи у, мӕ ӕрцахсын кӕй, уыдоны, дам, скӕндзыстӕм. Иннӕты та хъӕуы исты хуызты ахсын, ома сын укол скӕн, мӕнӕ ӕз дӕр пистолет хуызӕн вӕййы мӕ фехста мӕ афынӕй ис мӕ афтӕмӕй сыгъдӕг кӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы хъуыддаг у, фӕлӕ йӕ аргъ уыцы хосӕн зынаргъ у. Куыд мын бамбарын кодта, афтӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ иу 7 000 аргъ у. Ӕмӕ уымӕн фӕрӕзтӕ ссарын хъӕуы, цӕмӕй сӕ афтӕмӕй ӕрцахсӕм ӕмӕ сӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Науӕдз кадртӕ сӕрды ист ӕрцыдысты, афтӕ сӕ хронологи кӕй фӕхонынц, иумӕ куы ркӕсӕм, уӕд иумӕ дыууӕ къуырийы ист кадртӕ не сты, фӕлӕ сыл дзӕвгар рӕстӕг рацыди. Мӕ иугӕр иу ранӕй, уый ӕрмӕст иу адӕймаг ӕрбахаста йӕ хъаст, фӕлӕ ахӕмтӕ та цал сты, канд Ӕрыдоны нӕ, фӕлӕ алы район дӕр. Хазбатыр, Алагиры районӕй дӕр нӕм ис иу ахӕм се схонӕм ныстуан, фӕдзӕхст, курдиат. Мӕ йӕм байхъусӕм, ӕрбадзырдта нӕм телефонӕй ӕмӕ нын цы радзырдта, уымӕ байхъусӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Табуафси. Ӕз дӕн Чертхъоталеты Сордийы чызг, цӕрын Алагиры Цомаевайы уынджы 16 А. 21 октябры ацы азы мӕ хъӕбулы хъӕбул скъолайы ӕрбацӕйцыди ӕмӕ йыл куыдз йӕхи ныццавта. Дзӕгъӕл куыдз, бирӕ куыйтӕй ацы ран, нӕй сын фесафӕн. Мӕ йӕ къах атыдта. Атыдта, зӕгъгӕ, ныххӕмц нӕ кодтам, аха. Хуыйгӕ нӕ бакодтой больницӕйы, ӕххуыс нын кодтой больницӕйы, уколтӕ нын скодтой, бахуыдтой йын ӕй. Мы рацыдыстӕм нӕ хӕдзармӕ. Стӕй бацыдтӕн администрацимӕ. Уымӕй радзырдтон. Бафарстой йӕ, кӕм уыди, цы уыди, загътон сын ӕй, куыд уыди, цы уыди, уый радзырдтон. Мӕ, дам, ацагурут ӕмӕ кӕд ссарат, уӕд, дам, ын исты хос кӕндзыстӕм, йӕ къам, дам, ын сис, мӕнӕ мӕ ӕрбаппар. Ӕмӕ ӕз уыцы куыдзы фӕагуырдтон, ӕз цалдӕр цыппар бон ӕви фондз боны агургӕ фӕкодта мӕ лӕппу, мӕхӕдӕг, мӕ внучкӕ. Ӕмӕ йӕ не ссардтам, никуы йӕ ссардтам, нӕ йыл фӕхӕсдзыстӕм. Фӕлӕ мын администрацийы афтӕ загътой, ӕрбаппарын йӕ къам. Ӕмӕ ма ӕз администрацимӕ зӕгъын, цӕмӕ ппарын йӕ къам, ӕз ӕй зӕгъын мӕхӕдӕг куы рцахсин уыцы куыдзы, уӕд ын зӕгъын мӕхи къухтӕй йӕ хурх стонин уыцы куыдзӕн. Уже йыл ай дыккаг хатт фӕхӕцыди куыдз, ӕнӕхӕдзар куыдз, тынг бирӕ куыйтӕй йӕм. Мӕ мын загъта иу нӕлгоймаг. Ма, дам, бакафт, ӕнӕ адӕм, сбадын, дам, дӕ кӕндзысты. Куы амарай уыцы куыдзы, уӕд. Мӕ, значит, куыдз марын нельзя, фӕлӕ сывӕллоны марын можно, нӕ? Мӕ внучкӕйыл цӕуы 10 азы. Ахӕм хабӕртты. Ир нӕ зонын. Прокуратурӕйы дӕр уыдтӕн, мӕ мын загътой, ды дзуапп дын сараздзыстӕм, скӕндзыстӕм, фӕкӕсдзыстӕм, цы хъӕуы, сараздзыстӕм. Ир кӕд уыдзӕни, цы уыдзӕнис, нӕ зонын. Ахӕм хабӕрттӕ. Ир алы бон дӕр хъуамӕ мӕ внучкӕимӕ цӕуон скъоламӕ, фӕстӕмӕ дӕр ӕй хъуамӕ хонон. Зын мын нӕу мӕ внучкӕйы рахон-бахон кӕнын. Фӕлӕ абон мах фӕхӕцыд, райсом иннӕуыл, иннӕбон иннӕуыл. Мӕ хъуамӕ обязательно куыдз амара, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ куыдз сывӕллоны бахӕра ӕмӕ амара. Уыцы куыйтӕн ницы ис аразӕн. Хазбатыр, нӕ не мдзурӕг куы райдыдтай ныхас, уӕд дӕ сӕр разыйы тылд бакодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ зоныс ацы хабары тыххӕй. Зонын ацы хабары. Исты мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кодта, нӕ зонын, администраци? Уыцы куыдзы ма администраци дӕр агуырдта ӕмӕ сӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн сӕ бон бамбарын кӕнын нӕ уыди, цавӕр куыдз уыдис, куыд ӕй ӕмбарын кодтой, афтӕмӕй дзы уыцы куыдзмӕ гӕсгӕ бирӕ куыдзтӕ ис. Ахӕм куыстӕ дынджыр, мӕнӕ ӕнӕхицау куыстӕ, ахӕмтӕ бирӕ куыстӕ дзы ис. Иухуызон вӕййынц уыдӕр. Иухуызон, о, ӕмӕ уый тыххӕй мах мӕнӕ ӕртӕккӕ стилизацийы кой нӕ кодтам, стилизацийы хабармӕ гӕсгӕ газетмӕ объявлени радтам, цӕмӕй хицӕуттӕ цы куыстӕн и, хӕдзарон куыстӕ, уыдон дӕр сӕ къласой стилизациимӕ куыдз стилизованный куы уа, уӕд йӕ маст къаддӕр у, куыд ӕй зӕгъон, уӕд йӕ маст къаддӕр кӕны, бирӕ къаддӕр кӕны. Уырыссагау агресси дзы къаддӕр вӕййы. Ома мӕнӕ ӕнӕхӕдзар куыстӕ дӕр уый тыххӕй сӕ ахсгӕ дӕр сӕ фӕкӕнӕм. Мӕнӕ волонтерты кой кодтой Мзохты Альбинӕ, Алагиры цӕрӕгой, волонтертӕ иу, Тлатты Тома, бирӕ дзы ис, уыдоны цӕсты бирӕ дзы бирӕ волонтертӕ ӕмӕ уыдоны феххуыс кӕнынц ӕмӕ сӕ фӕхсӕм ӕмӕ сӕ уыдоны руаджы бӕх баласӕм ӕмӕ сӕ стерилизаци скӕнӕм. Алы майрӕмбон дӕр нӕм ӕрцӕуы. горӕтӕй Дзӕуджыхъӕуӕй. О, дохтыр ӕмӕ сӕ уый стерилизаци фӕкӕны алы къуыри дӕр, алы майрӕмбон дӕр. Ага. Хазбатыр афтӕ загътай, мӕнӕ хӕдзар, хӕдзары хицӕуттӕ кӕмӕн иу цы куыйты уӕ бон у стерилизаци кӕнын, хъусынгӕнинаг раттат газеты, цал адӕймаджы уӕм ӕрбадзырдта уӕ хъусынгӕнинагмӕ? Бирӕ адӕм, бирӕ адӕм. Ӕвӕццӕгӕн, иу ссӕдзӕй фылдӕр адӕм. Мӕнӕ сӕ именно, мӕнӕ сӕ хӕдзарӕй сӕ чи сласта иу, мӕнӕ ма мӕ куыдзы стерилизаци скӕнут, зӕгъгӕ. Уӕлдай рус объявленийы фӕстӕ адӕм газет кӕсынц мӕ уынынц, мӕнӕ сын стерилизаци кӕндзысты ӕмӕ дзы хосӕн ӕддӕмӕ фидгӕ ницӕмӕн кӕнынц. Стерилизацийӕн фидгӕ нӕ кӕнынц, афтӕ баныхас кодта мэр. Сӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр у. Фылдӕр дӕр нӕ кӕндзысты куыстӕ. Ӕрмӕнӕ уынджы цы куысты, цы цы куыстӕ ис, уыдонӕн та ахӕм хабар ӕндӕр ӕндӕр кӕдӕй зӕгъон, ӕндӕр нӕ ницавӕр пълани мӕнӕ сӕ адӕмӕн сӕ дӕттӕм, ма сӕм чи сӕм зила, чи сӕм кӕса, ахӕм адӕмтӕн. Кӕнӕ та питомник нӕ районы, ну, алкӕцы район дӕр, фӕлӕ фыццаджы нӕ районы кой кӕнӕм тӕккӕ, ӕмӕ нӕ районы питомник ӕмӕ сӕм кӕдӕм республикӕ дӕр фӕкӕсид, о, ӕмӕ уӕд сӕм зиликкам, ӕрӕмбырд сӕ кӕниккам уыцы питомникмӕ сӕм ем зиликкам. Кӕнӕ та закъонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, нӕ? Кӕнӕ та закъонмӕ, уӕддӕр ӕртӕккӕ хабар куыд у, мӕнӕ Алитӕ куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ куыдз марӕн нӕй. Ӕмӕ уый куыдзы исче камара исты цӕрӕгой, уӕд судын скӕндзысты. Ну, кӕсут ма, ацы хъуыддаг мӕнӕ уый иуылдӕр зонӕм. Куыйты марӕн нӕй. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ программӕ цӕмӕй райдыдтам, Красноярскы Березовский, Березовский районы о куыйтӕ сывӕллон ныппырх кодтой мӕ уый фӕстӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой, депутаттӕ ногӕй та ныхас кӕнын райдыдтой мӕ абон дзырдӕн зӕгъӕм, паддзахадон паддзахадон фӕл Волгограды Думӕйы депутаттӕй иу Андрей Гимбатов, зӕгъгӕ, мӕ уый афтӕ зӕгъы. Мӕмӕ ис дыууӕ дыууӕ хъуыддаджы, кӕцымӕ ис амарӕн куыйты. Фыццаг, зӕгъӕм, сырдӕн цӕрӕгойӕн йӕ бон фервӕзын куы нал уа йӕ низӕй, ома мӕн аирвӕзын кӕнын нӕй, мӕ уӕд хъӕуы марын. Иннӕ хъуыддаг та зӕгъы, ӕмӕ йӕхи тынг знӕтӕй уынджы мӕнӕн стерилизаци скодтой, мӕ йӕхи уынджы знӕтӕй равдыста. Уӕддӕр ӕй хъӕуы марын. Уымӕн ӕмӕ иу хаттӕй равдыста, дыккаг хаттӕй дыккаг хатт дӕр нал аирвӕздзӕни нӕдӕр адӕймаг, нӕдӕр, зӕгъгӕ, цӕрӕгой и ахӕм куыдзӕй. Сымахмӕ цы хъуыддаг куыд кӕсы, ома дыууӕ варианты, афтӕ зӕгъӕм, уырыссагау, ис амарӕн куыдзы йӕ низы фӕдыл, стӕй йе знӕтдзинад къаддӕр куы нӕ кӕна, уӕд бешенство нӕ а, мӕнӕ агресси кӕй схуыдтай, йе знӕтдзинад къаддӕр нӕ кӕны, йе уӕд сӕ ис марӕн. Ӕрзӕхӕм ахӕм ивдзинад куы бахӕссиккой закъонмӕ, уӕд куыд уаид, сымахмӕ куыд кӕсы? Уымӕн ӕмӕ закъон сӕхӕдӕг ыл сӕттынц депутаттӕ. Бынтон хорз ӕмӕ бынтон пайдахӕссӕг нырма нӕма у. Нӕ программӕ дӕр уымӕй дзӕгъӕл нӕ райдыдтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыды у, уый тыххӕй мӕ низыхатт куы уыцы цӕрӕгоймӕ, уӕд иннӕ фылдӕр хӕцы ӕмӕ уый фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕмӕ низ дӕр уӕд хӕдзарон куыйтӕ дӕр хицӕуттӕ кӕм уыдонмӕ дӕр бахӕццӕ уыдзӕнис. Уый дӕр кӕмӕндӕр хъыг уыдзӕни. Дыккагӕй та ӕрмӕ куы нӕ сӕтта, стерилизаци скодтой ӕмӕ куы нӕ сабыр кӕна, уӕддӕр уый адӕймагӕн тасдзинад, уый адӕймагӕн хъыгдаргӕ кӕндзӕнис. Мӕ уымӕн дӕр уыцы гӕнӕн мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыды у уый. Зын разы дӕн. Сымахмӕ гӕсгӕ та Хазбатырмӕ Марат цавӕр гӕнӕнтӕ ма ис скӕнӕн, цӕмӕй куыйты нымӕц, нӕ хӕдзары куыйты нымӕц къаддӕр кӕна, иумӕ адӕмӕн зиан къаддӕр хӕссой, цавӕр гӕнӕнтӕ ма ис сымахмӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр стерилизаци цӕмӕй фылдӕр ма кӕной. Ёме ахсджиагдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕй, цас фылдӕр куыстӕ стерилизованитӕ уой куысты уӕлдайдӕр, уыйас къаддӕр, уыйас фылдӕр нӕ кӕндзысты. Ды дӕ стерилизацийы фарс хӕцыс ды? О, ӕнӕмӕнгӕй стерилизацийы фарс хӕцын. Уымӕн ӕмӕ сыгъдӕг куыдз стерилизованный куыдз куы нӕ уа, уӕд уӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты ӕмӕ хӕдзар дӕр хӕдзар дӕр бахатыр кӕн куы ныззайынц, уӕддӕр сӕ уынгмӕ раппарынц, мӕ уынг схъомыл вӕййынц ӕмӕ афтӕмӕй знӕт хӕссынц адӕмӕн. Адӕмӕн фыдбылызӕдтӕм ницы сты. Бамбӕрстам Марат дӕ хъуыды. Стерилизаци нормально хӕдзӕртти ци куйтӕ е гъӕуи медӕгӕ, горӕти медӕгӕ алкӕми дӕр етӕ гъӕуама стерилизовать кӕнунцӕ, уой туххӕй ма уӕддӕр размножаться дӕр нӕ кӕндзӕнцӕ ма бӕллах дӕр уойбӕрцӕ нӕ уодзӕй. Сӕ дӕр стилизаци скӕнӕд, ма куыйтӕ кӕм уыдзӕни. Фӕзындзысты ма тыхсыл Сталбег. Мах ма бафарстам ноджы зоологи ахуыргонды, цымӕ уый та куыд хъуыды кӕны, куыд ахуыргонд, афтӕ биологон наукӕты кандидаты мах бафарстам уымӕй Павел Вейнберг. Цы нын загъта, уымӕ байхъусӕм табуафси. Мы все-таки занимаемся дикой природой. Ӕнӕхӕдзар куыйты фарста махмӕ нӕ хауы, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны фӕдзӕхст бынаты дӕр ахӕм цӕрӕгойты арӕх фенӕм. Нӕ къамисӕнтӕ сӕ ӕрцахсынц раст хохы дӕр. Куыйтӕ кӕй бирӕ кӕнынц, уым фыццаджыдӕр аххосджын сты адӕм. Зӕгъӕм, мах Алагиры кӕрон стӕм, ӕмӕ дзы нӕ алфамбылай мӕй дыууӕ-ӕртӕ хатты ногтӕ фӕзынынц. Махмӕ дӕр дзы дыууӕ ӕрцардысты. Ныр сын цы кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд сӕ марӕн нӕй. Куы сӕ ӕрцахсӕм, уӕд сӕ кӕм дарӕм? Уымӕ дӕр дзӕвгар фӕрӕзтӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын ис иу хос – сылкуыйтӕн операцитӕ кӕнын, цӕмӕй сӕ бон цот рауадзын мауал уа. Стӕй ахсджиагдӕр у адӕмы хсӕн агитацион куыст кӕнын. Зӕгъӕм, фӕсарӕнтау махмӕ дӕр цӕрӕгойтӕ дарынӕн хъалонтӕ куы фидиккой, уӕд уал адӕм фыццаг ахъуыды кӕниккой, куыйтӕ ӕмӕ сӕ гӕдытӕ скӕнын цас фӕнды, ууыл. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у наукон кусӕг, фӕлӕ чысыл раздӕр дзырдтам приютты ӕмӕ питомникты тыххӕй, стӕй ахӕм фӕнд дӕр уыди, куы не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, саразын сын хицӕнӕй, зӕгъгӕ, ортӕ Ӕрыдоны, Дыгуры районы. Цӕуыл ахицӕн ныртӕккӕ уыцы хъуыддаг, исты дзы змӕлы, размӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, стерилизаци дӕр фӕуӕд, уыцы куыст кӕнынц ахӕм рӕтты дӕр. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ куы фӕзынид, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид. Иристони хецауадӕбӕл архайунцӕ абони уалдӕнгӕ ци зӕнхӕ ин бабунат кодтан, сбӕрӕг кодтан, еци зӕнхӕ гъӕуама экспертизӕ рацудайдӕ, ма ибӕл еу анз рацудӕй уобӕл дӕр цалдӕр экспертизи. Генплан принимат кодтонцӕ городское поселение, Дигорский городское поселение. Ма генур земени слушани там дӕр мах туххӕй зи Колумпия нӕбал уодзӕй, ма уже бунати иссирдта гьея. Хуарз гъӕуама уа. Анз, анз, дууӕ анзи ма гъӕуама скӕнонцӕ, ма ӕз ӕй уотӕ нимайун. Ӕххӕстӕй райдайдзӕн кусын? Гъо, райдӕдтан уже, гъо, райдӕдтан. Бунат дӕр охӕн рауӕн искодта, ма дзи дон дӕр куд уа, канализаци дӕр имӕ хӕстӕг куд уа, е охӕн рауӕн конд ӕй. Ма уонӕбӕл ба архайун гъӕуй. Ма ибӕл архайӕн. Ермӕ мӕ цымӕдӕр афтӕ кӕсы, мӕнӕ ныртӕккӕ куыд стынг и ӕнӕхӕдзар куыйты фарста, афтӕ цыма Ирыстоны никуыд и, уӕвгӕ канд Ирыстоны нӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Акӕсут ма, алы рӕтты, алы регионтӕй уый тыххӕй дзурынц, уӕлдайдӕр стыр регионтӕ ӕмӕ бирӕ хъӕутӕ кӕм и, уыдонӕй. Тынг бирӕ фарстатӕ и уый тыххӕй, ӕмӕ мах бацархайдтам ӕмӕ федтам, цыма куыйты кӕм дарынц иннӕ бӕстӕтӕ, уыдоны та уавӕр куыд у, Мӕ сӕрмагондӕй нӕ фарст уыди, цымӕ алы бӕстӕты куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ чи дары, уыдоны бӕрц цас у, зӕгъӕм, Уӕрӕсеимӕ абаргӕйӕ. Уӕртӕ кӕсӕм нӕ таблицӕмӕ ӕмӕ уынӕм, ӕппӕты къаддӕр куыйтӕ дарынц Швецийы, ӕппӕты фылдӕр та сӕ дарынц Америкӕйы. Уый хыгъд гӕдыты ӕппӕты фылдӕр дарынц Уӕрӕсейы, ӕппӕты къаддӕр та ӕппӕты къаддӕр та Швеци. Уый дӕр Швеци. Уый дӕр Швеци. Швеци, ӕвӕццӕгӕн, зондджындӕр сты ацы хъуыддаг. Кӕнӕ та цӕрӕгойты нӕ уарзынц. Нӕ, уый тыххӕй дӕр ма нӕу. Ӕрдӕбон ма нын ахуыргонд дӕр загъта, ӕмӕ уым фидынц хъалонтӕ. Цӕрӕгойы дарын дӕ фӕнды табуафси, фӕлӕ хъалон фидгӕ кӕ ӕмӕ йын хъалон бафид, ӕмӕ йӕ сывӕр сӕрмагонд хыгъды. Уый адӕмы иуварс кӕны, цӕмӕй мӕнӕ ӕнӕсӕр ӕлхӕдтытӕ ма кӕной ӕмӕ сӕ фӕстӕ ма ӕппарой уынгмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ куы ӕппарай, сӕрмагонд чиптӕ сыл вӕййы, нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн зонут. Сӕрмагонд чипыл бакодтай, дӕ гӕдыйыл дӕр, дӕ куыдзыл дӕр аппӕрстай йӕ, ӕрцахста йӕ чидӕр, зӕгъӕм, сӕрмагонд службӕтӕ, нал аирвӕздзынӕ, ӕрссардзысты дӕ ӕмӕ дӕ дзуапп бацагурдзысты. Куыд уӕм кӕсы, иугӕр Уӕрӕсейы уыцы закъоныл нырма кусдзысты ӕмӕ ма йыл дзурдзысты ӕнӕмӕнгӕй, уӕд ахӕм мадзал цас фӕпайда уаид Уӕрӕсейы цӕрӕгӕн ӕмӕ уый куыд фӕзынид ӕнӕхӕдзар цӕрӕгойты нымӕцыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз хъуыды, уый тыххӕй мӕ цӕрӕгой райстай, уӕд ын хъуамӕ бӕрнондзинад дӕр хӕссай. Кӕд ӕй райстай, мӕ дарыс, уӕд ын бӕрнондзинад дӕр хъуамӕ фидын ын хъӕуы, нӕ хъӕуы, уый дӕ хъуыддаг у, фӕлӕ чи уарзы фос, чи уарзы цӕрӕгойтӕ, уымӕн афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ мӕ дӕр. Уадз мӕ уӕд дара, фӕлӕ йын куыд ӕмбӕлы, афтӕ гӕнӕнтӕ скӕнӕд, куыд ӕмбӕлы, ахӕм уавӕртӕ дарӕд, цӕмӕй иннӕты дӕр ма хъыгдара. Нӕ Астаубег нӕ дзы уыдзӕн афтӕ, нӕ сӕ дардзысты, уымӕн ӕмӕ сӕ куыд дарынц, уый уынӕм. Райсынц сӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ аппарынц. Закъон ахӕм куы райсой, цымӕ цы йӕ куы сывӕрой, Афтӕ зӕгъыс, хъалонтӕ нӕ зоны, хъалонтӕ дзы нӕ хъӕуынц, фӕлӕ уӕдӕ цӕмӕй, цӕмӕй хъуамӕ Уром урӕд цӕуой. Мӕнӕ ахӕм Закъон рахӕссӕнт ӕмӕ йӕ уавӕртӕ ӕмӕ йӕ гӕнӕнтӕ куыд сты, афтӕ сӕ куыд дара, куыд ын ӕмбӕлы, афтӕ куыд цӕмӕй дара. Кӕд ын раст бынат нӕ уа, раст уавӕртӕ нӕ дара, уӕд та уымӕн хъӕуы исты Уый ничи бӕрӕг кӕндзӕн, йӕ уавӕртӕ куыд сты мӕ цы сты, уый. Адӕймаджы, хъыгагӕн, хъӕуы цавӕрдӕр къӕлӕтджын, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ материалон ӕгъдауӕй ахӕм сывӕрын. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг тӕрсгӕ куы нӕ кӕна, махӕн нӕ ӕхсӕнад ахӕм у, хъыгагӕн, уӕд цыфӕнды закъон дӕр халгӕ кӕндзӕни. Стӕй канд куыйтимӕ баст нӕ, фӕлӕ цыфӕнды. Ӕмӕ уӕд уый иухуызон хъуыдымӕ нӕ цӕудзӕни адӕмы хсӕн. Ома уый тыххӕй фӕрсын, ды уый разы дӕ уыимӕ, цӕмӕй хъалонтӕ фидой адӕм цӕрӕгойты хӕдзары скӕныны Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕ цӕттӕ нӕма сты адӕм. Нӕма сты. Хазбатыр дӕуӕн дӕ хъуыды куыд у? Ермсталбегимӕ ӕз разы дӕн, мӕнӕ куыд загъта, уымӕ адӕм цӕттӕ нӕма сты, фӕлӕ иуӕй та уый хорз у, уымӕн ӕмӕ адӕмы адӕмы хӕдзары цы куыдз и, алчидӕр йӕхи куыдзы чи перевод кӕна, уӕд ӕй куы раппара, уӕд ӕй Иу цы чипмӕ гӕсгӕ у базонын уыдзӕн искӕй куыдзы уый, ӕмӕ адӕм тӕрсгӕ уымӕй тынгдӕр кӕндзысты, ӕмӕ сӕ паргы дӕр къаддӕр кӕндзысты. Кӕнӕ уӕд та уӕвгӕ дӕр куыдз нӕ райсдзысты. Куыдз дӕр куыдз уа, гӕды уа, уӕдӕй фӕлтау ма райсӕн. Стӕй дзы карз закъон куы нӕ уа, уӕд адӕм цӕттӕ бирӕ нӕ уыдзысты. Фӕндзай азы дӕр ма, 100 азы дӕр ма. Мӕ мӕнӕ сывӕллӕттыл хӕцдзысты, ӕмӕ адӕм сӕ цоты иунӕгӕй скъоламӕ цӕуын дӕр нал уӕнддзысты. Иу кӕд гӕнӕн уӕд ма дзырдыппарӕн ахӕм. Зӕгъ-ма, Сталбег дӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ хъалонтӕ нӕ ацӕудзысты, нӕ ахӕцдзысты мах ӕхсӕнады, уӕддӕр цӕмӕй хъуамӕ тӕрса, уӕд адӕймаг мӕнӕ йӕ куыдзы уынджы хай куы бакӕна, уӕд хъуамӕ цӕмӕй фӕтӕрса ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ ма рцӕуа? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ветеринарный службӕтӕ йедтӕ чи сты, уыдон хъуамӕ кӕсой ӕмӕ уыной ӕмӕ йӕм хъуамӕ бацамайын, бамбарын кӕна, кӕдӕй, кӕдӕй дарыс, уӕдӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ дар. Кӕдӕй нӕ дарыс, уӕд та ӕртӕ питомникмӕ раттын, чи йӕм кӕй куыст, уыдон ӕм зилдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй байдайын хъӕуы. Ныртӕккӕ куыддӕр сӕвӕрой ахӕм мӕнӕ Штрафтӕм ӕндӕр хабӕрттӕ адӕм хорз ме райсдзысты, нӕуи дӕр тыхсгӕдта адӕм стыртӕккӕ ӕмӕ уый хорз гӕнӕмӕ нӕ цӕуы. Моды ӕппындӕр хъуамӕ ма дара. Чи уарзы, уый дардзӕни, фӕнды куы дардзӕн, фӕлӕ мӕнӕ йӕ сывӕллӕттӕ гыцъылӕй хъазой къӕблатимӕ. Чи уарзы, чи уарзы, уый уӕддӕр уынджы хай нӕ бакӕндзӕни, фӕлӕ ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, хъуамӕ адӕймаг уыцы фӕзилӕнӕй тӕрса, мӕнӕ йӕ куыдзы уынгмӕ куы аппара, уӕд ӕм ӕрбацӕудзысты, ме бафӕрсдзысты, цӕмӕн афтӕ бакодтай? Мӕ кӕд бакодтай, уӕд та дын мӕнӕ закъоны бындурыл ӕфхӕрд. Ӕфхӕрд уӕ хцайы дзыппы хардзӕй нӕ, фӕлӕ уал адӕймаг адӕймагӕн куыд фӕзӕгъы, афтӕ не. Иу къуыри уынгтӕ амӕрзӕд. Афтӕ дӕр гӕнӕн и. Махӕн ма ноджы нӕ адӕм ахуыр не сты хъалонтӕ фидыны ӕрцӕрӕгойты тыххӕй. Цӕуыннӕ сты, уымӕн ма советон рӕстӕджы афтӕ нӕ уыди. Цӕуыннӕ уыди афтӕ, уымӕн ма куыйты маргӕ кодтой ӕмӕ цахсгӕ кодтой. Ныр уыцы закъон айстой, куыйтӕ уынгтӕм рацыдысты, сӕ нымӕцмӕ сын уыйбӕрц кӕсӕг нал кӕсӕг нал и, питомниктӕ нӕм нӕй, ӕмӕ цы уынӕм, уый уынӕм. Уавӕр ахӕм. Кӕд фӕхуыздӕр уаиккой рӕстӕджытӕ дӕр? Нӕ зӕрдӕ дардзысты. Тагъд нӕма, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сыл иумӕ куы кусӕм ӕмӕ куы дзурӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр уыдзӕни. Марат, дӕумӕ куыд кӕсы, уӕддӕр закъоны ма цавӕр ивдзинад бахӕссис? Мӕнӕ куыйты нымӕц, ӕнӕхӕдзар куыйты нымӕц фӕкъаддӕр кӕн тыххӕй. Кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй. Ну, третий закон есть. Уруссагау хуннуй незаконный выгул животных на улицу куда угодно. Фал неке некемӕ кӕсуй хамази, цидӕртӕ майбӕл бафтаун гъӕуй. Адӕймаг куй ку еса, уӕд ин гъӕуама паспорт искӕна уруссагау эзо. Ма еци паспорт ку адтайбал номертӕ уодзей. Ма не гъӕунги ку ниййахӕссонцӕ, удта ин кенӕ хе фесраф кӕндзӕнцӕ, кенӕ тай байссӕнцӕ, е уотӕ уодзей. Налог багӕнгӕй мӕнӕ уӕхӕн куйтӕ ема машинтӕй хӕдзардӕр ӕнцӕ. Ма сӕ хъал адӕм дарунцӕ уони ба. Ку нӕбал сӕ фӕгъгъӕуидта ӕндӕмӕ рагӕлдзунцӕ. Берӕ, берӕ гъӕунги уӕхӕн куйтӕ берӕ е. Хуарз куйтӕ ка адтӕй, ма нӕбал гъудӕй. Ма рандӕ кодта, ма иннӕ хъал ӕрбахаста, ма еу нӕбал ба налог кӕнгӕй. Ома ды дӕр уый фарс хӕцыс? Стыр бузныг. Стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ дзуринӕгтӕ уыдаид уымӕн, фӕлӕ рӕстӕг ӕмӕ рӕстӕджы хицӕуттӕ афтӕ зӕгъынц, нӕ хъусты нын дзурынц, рӕстӕг фӕци, зӕгъгӕ. Сымахӕн та бузныг, ахӕм хъуыддаджы фӕдыл нӕм куы нал ӕрбацӕуат, уый не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Бузныг. Рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Юра, ӕрӕджы уыдтӕ Калининграды ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй цавӕр хицӕнттӕй Калининграды ма Дзӕуджыхъӕуы хсӕн зӕгъай? Фыццаджыдӕр, Люда, Калининград у тынг сыгъдӕг, стӕй йӕ историмӕ, йӕ географион бынат ирдӕй бӕрӕг дарынц йӕ уынгты фыстыты, бӕстыхӕйтты ӕмӕ ма суанг ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты адӕймаджы цур цы хойраг ӕрвӕрынц, уымӕй дӕр. Стӕй ма дзы мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыд, уый у транспортимӕ баст хъуыддаг. Люда раст мӕнӕ сахаты хуызӕн кусы, нӕхимӕ ахӕм хорздзинад рагӕй нал федтон. Рӕсугъдӕй, цӕмӕй горӕт цӕрынӕн фадатджын схонӕм, уый тыххӕй дзы ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уавӕртӕ уа. Алыхуызон къабӕзты цӕрӕн бынатмӕ куыст самал кӕнынӕн медицинон, культурон лӕггӕдтӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ исынӕн хъуамӕ хорз куса ӕхсӕнадон транспорт дӕр, куыд загътай, афтӕ. Ды та ма цы бафтауис ацы номхыгъдмӕ? Ӕз та ма бафтауин, зӕгъӕм, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, ӕрмӕст фаг. Фӕндӕгты цӕуыны ӕгъдӕуттӕ чи хӕст кӕны, ахӕм шофыртӕ, цӕсты чи ахады, уыцы архитектурӕ, стӕй удӕнцойаг боныхъӕд. Фӕлӕ мӕ Людӕ лӕмбынӕг уый тыххӕй фӕрсы, мӕ бон у горӕтты ӕппӕтдунеон бон. 2014 азы йӕ снысан кодтой адӕмы цӕстӕнгас урбанизаци ӕмӕ горӕтты рӕзтмӕ ӕрдарын кӕнынӕн. Горӕты цард хъӕугӕ фӕндагыл сӕвӕрын ӕнцон фарста нӕу. Бирӕ рӕтты йӕ бон дӕр ма ӕвӕрынц. Фӕлӕ уый ӕвӕццӕгӕн царды цалх ахӕм у. Кӕм асӕтты, уымӕй сцалцӕг кӕнынц, бампъузынц, уӕдмӕ та иннӕ ран фӕкъаддӕр вӕййы, стӕй фӕкъахыр. Ӕмӕ афтӕ зилдухгӕнгӕ цӕуы. О, фӕлӕ уыцы цалхӕн ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр вӕййы йӕ астӕуккаг цӕджындз саразын, уӕд иннӕ хӕйттӕ ивын ӕнцондӕр у. Уӕдӕ цӕуыл лӕууы Дзӕуджыхъӕуы цӕджындз ӕмӕ куыд цӕуы куыст йӕ фӕрсаг уӕнгтӕм базилынӕй? Уыдӕттыл ныхас кӕнӕм Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Бестауты Сосланимӕ. Сослан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Сослан, зӕгъ-ма нын, ер, зӕгъӕм, дын равзарыны бар и, уӕд кӕцы ран ӕрцӕрис цымӕ? Равзарыны бар мын куы уаид, уӕд ӕз мӕ Ирыстонӕй никуыдӕм никуыдӕм ацӕуин. Нӕ алы-малыхуызон горӕтты дӕр вӕййын, алы-малыхуызон горӕтты дӕр, куыстуаты фӕдыл дӕр, ӕнӕуи дӕр. Мӕ нӕхи горӕт Дзӕуджыхъӕуӕй, мӕ нӕхи Ирыстонӕй рӕсугъддӕр, аивдӕр никуы у. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу ирон адӕймагӕн дӕр никуы дӕр уыдзӕни. Ирон адӕймаг кӕдӕмфӕнды дӕр куы ацӕуа, ӕз мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, уӕддӕр кӕмдӕр куыстуаты ссардзӕн, кӕмдӕр зонындзинӕдтӕ базондзӕн, царды мидӕг размӕ дӕр акъахдзӕф кӕндзӕн. Фӕлӕ куыдфӕнды дӕр мӕ цыфӕнды дӕр ма рцӕуа, уӕддӕр йӕ сомбон, йӕ сомбон Ирыстонимӕ баст у. Ирон адӕймагӕн йӕ хъысмӕт, йӕ уавӕр ирон лӕгӕй чи райгуырд, ахӕм адӕймагӕн ӕндӕрхуызон никуы у. Люда, Сосланы ма иу чысыл къуырццӕвӕн авӕрӕм, ме ахӕм фарст бакӕнӕм. Сослан, Дзӕуджыхъӕуы ӕви Беслӕн? Ирыстон. Кӕс-ма. Ирыстон. Нӕ комы сӕттын. Бамбӕрстон, уыцы фарста дӕр мӕм цӕмӕ радтай, фӕлӕ ӕз абон бон эфирмӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд зӕгъын, мӕ ныхас цӕмӕй хъуамӕ райдауын. Куыд мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ горӕт адӕм цӕрой, куыд мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстоны адӕм цӕрой мӕ афтӕ ӕмткӕйӕ куы сисӕм, уӕд мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын. Куыдфӕнды мӕ цыфӕнды ма уӕддӕр иуыл раздӕрӕй мӕ иуыл фыццагдӕр уый у, мӕ абоны фӕлтӕр горӕты цӕрджытӕ чи сты, мӕнӕ абон мах, мах фӕлтӕр чи сты, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис ахӕм хӕслӕвӕрд, мӕ нӕ удты хъуамӕ уа уый алыхатт дӕр хъуыдыгонд дӕр ме мцӕттӕ дӕр уӕм саразынмӕ, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ сомбоны фӕлтӕрӕн ахӕм бындурмӕ ахӕм цард хъуамӕ скӕнӕм мӕ нӕ горӕтыл, нӕ горӕты кӕцыдӕр фарсыл, нӕ Ирыстоны муниципалон районтӕм, цӕмӕй иннӕ адӕмыхаттӕ мауал дарой бар мӕн у зӕгъгӕ зӕгъын. Абоны бон уый стыр ахсджиаг фарста у. Ме ӕз афтӕ комкоммӕ дзурын, уымӕн ӕмӕ знон цы мысӕн бон уыди, уый нӕ алчидӕр зоны. Мӕ уый фӕдыл мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, ӕмӕ мах ахӕм бындурмӕ, ахӕм сомбон хъуамӕ скӕнӕм нӕ кӕстӕртӕн, цӕмӕйдӕриддӕр иннӕ адӕмыхаттӕ мауал уа бар, цӕмӕйдӕриддӕр уыцы раст уыцы нӕрхъуыдыдзинад сӕм цӕмӕй абон сӕм куыд и, афтӕ ма сӕм сомбон дӕр уа. Уымӕй дарддӕр Юра раст бафиппайдта, иннӕ горӕттӕм абаргӕ, о, нӕ транспорт, нӕ транспортный системӕ чи у, мӕнӕ ӕхсӕнадон транспорт чи у, уый, хъыгагӕн, иумӕ дыууӕ хатт нӕ ныхас кодтам ам дӕр, фӕлӕ абон дзы цыдӕр ивддзинӕдтӕ цӕуы, абон уӕддӕр адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, цӕмӕйдӕриддӕр фӕхуыздӕр кӕндзысты уыцы куыст дӕр. Мӕ мӕн уый фӕнды зӕгъын, мӕ абон зӕйддӕр фарстатӕ ис ӕрмӕст горӕты минӕвӕртты, депутатты минӕвӕрттыл нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт администрацийы кусджытӕ, уыдон алчидӕр зоны мӕ, уыдон алчидӕр йӕ бынатыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы кусӕм, уӕд нӕ сомбон рӕсугъддӕр, амондджындӕр уыдзӕн. Мӕ ӕз, мӕ ӕз нӕ горӕты сомбон, нӕ горӕты цӕрджыты сомбон ӕрмӕстдӕр уынын райдзастӕй дӕр, хуыздӕр ӕмӕ размӕдзыдӕй дӕр. Ир, ну, афтӕ фӕзӕгъынц, ма горӕты рӕзтыл чи фӕкусы администраци дзырдӕн, зӕгъӕм, уыдоны уыдонмӕ алы къабӕзтӕ фӕхауынц. Зӕгъӕм, цыдӕр ран бадзӕбӕх кӕнӕн, уымӕн дзуапп дӕтдзӕн архитектор, уымӕн дзуапп дӕтдзӕн эколог, дзуапп дӕтдзӕн нӕ, фӕлӕ йын хъуамӕ йӕ хъуыды бахӕсса эколог дӕр, социолог дӕр кӕмдӕр, хуымӕтӕг цӕрӕг дӕр. Ер ды куыд администрацийы кусӕг, афтӕ горӕты рӕзтыл дзургӕйӕ, ды дӕуӕн ахсджиагдӕр кӕй цӕстӕнгас уыдзӕни? Адӕмы цӕстӕнгас. Фыццаджыдӕр адӕмы цӕстӕнгас, уымӕн ӕмӕ мах алы бон дӕр кусӕм адӕмимӕ. Нӕ приемнитӕ мӕнӕ иуӕй-иутӕн куыд фӕвӕййынц, мӕ мӕнӕ сын кӕцыдӕр бон приемный вӕй махӕн афтӕ, махӕн нӕ дуӕрттӕ алхатт дӕр сты гом, табуафси цыфӕнды адӕймаг дӕр нӕм йӕ бон уымӕ ӕрбахата ӕмӕ адӕймаг фыццаг йӕ фарстаимӕ куы рбацӕуа, мӕ йӕ фарста йӕн дзуапп куы ссары, уӕд уымӕй дарддӕр та фӕныхас кӕнӕм йӕ алыварс ма цы фарстатӕй, уыдоныл дӕр. Цӕмӕйдӕриддӕр ӕй базонӕм, цӕмӕй цӕрынц нӕ адӕм, мах нӕхуыдтӕг дӕр ацы горӕты цӕрджытӕ стӕм, мӕ ма уымӕй дарддӕр дӕр адӕм гӕнӕн ис мӕ мах цыдӕр нӕ зонӕм, гӕнӕн ис мӕ мах цыдӕр нӕ федтам. Мӕ цӕмӕйдӕриддӕр уыдон сбӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕйдӕриддӕр адӕмы хъысмӕт бамбарӕм, уый тыххӕй ӕрвылбон дӕр хъӕуы адӕмимӕ кусын, мел кусӕм, мӕ кӕд нын алыхатт куыд ӕмбӕлы, мӕ нӕ зӕрдӕтӕ куыд фӕфӕнды, афтӕ нӕ рауайы уыцы фарстатыл дзуапп раттын, мӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын. Уӕддӕр сыл зӕрдӕ дарӕм, мӕ абон уа райсом уа, фӕлӕ уӕддӕр уыцы фарста аскъуыддзаг кӕнӕм. Бирӕ дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссӕн ис ахӕмтӕ, хъыгагӕн, къаддӕр сты фарстатимӕ баргӕ, фӕлӕ кусӕм, нӕ удыхъӕд уыйонг цӕмӕн нӕ кусын фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ сомбон хуыздӕр уа. Мӕнӕн цалынмӕ уыцы фӕнди, мӕнмӕ гӕсгӕ та уыцы фӕнд нӕм бирӕ уыдзӕни, мӕнӕн цалынмӕ уыцы фӕнди, уӕдмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фарстатӕ дӕр къаддӕр кӕндзысты мӕ адӕмы цард та хуыздӕр кӕндзӕн. Сослан афтӕ зӕгъы, адӕм уым цӕуынц хъӕзтытимӕ, цавӕрдӕр курдиӕттимӕ, фӕлӕ адӕм хатт сӕхӕдӕг дӕр бӕрнон вӕййынц. Чи къафетты цъар кӕмдӕр аппары, чи бандон асӕтты, чи ӕндӕр цыдӕр знаггад ракӕны. Ӕмӕ уыдон дӕр горӕты горӕты номгӕнджытӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд кусгӕ у ахӕм уавӕрты, уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци дӕр цыдӕртӕ куы саразы, уӕд та кӕс мӕ та дыккаг бон цыдӕр фӕсасти, цыдӕр ныппырх кодтой. Кӕм и уыцы зондахаст, кӕцӕй исгӕ у дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, хъыгагӕн, уыцы фарстайыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы сдзуапп кӕнон, уӕд мӕм бирӕ чидӕртӕ фӕхъыг уыдзӕни. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр йӕхимӕ куы ныхъхъуыды кӕна, мӕ йӕ горӕтмӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, мӕнӕ куыд йӕхи хӕдзармӕ, йӕхи къонамӕ, йӕхи уатмӕ горӕтмӕ дӕр афтӕ куы кӕса, уӕд нӕдӕр дзы бырон уыдзӕни, нӕдӕр цъӕлницы ныккӕндзысты, нӕдӕр, нӕдӕр дзы кӕцы хъуыддӕгтӕ не мбӕлы, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр дзы не рцӕудзӕн. Мӕнӕ иуӕй хатт интернеты хуызӕгы куы фӕкӕсын байдам, мӕнӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр куыддӕр сӕхи раст нӕ равдыстой, иу дӕр мӕ, иннӕ дӕр мӕ, уый дӕр нӕ горӕты нӕ цӕуынц уыцы хабӕрттӕ. Уӕддӕр ӕз афтӕ фӕзӕгъын, хо раст зӕгъынц, фӕлӕ уыцы кӕстӕртӕ хӕдзарӕдтӕмӕ куы рахызтысты нафоны, уӕд сӕ хистӕртӕ та кӕм уыдысты? О, кӕнӕ сывӕллон нӕма уыдысты хӕдзары. Гӕнӕн ис мафтӕ дӕр у, фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр адӕймагӕн йӕхицӕй сӕ цалынмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕхӕдӕг нӕхи къонатау нӕ бауарзӕм, уӕдмӕ уӕдмӕ уыцы фарстӕн ӕз куыд ӕмбӕлы ахӕм дзуапп бӕргӕ бӕргӕ зонын, куыд уын хъӕуы дзуапп кӕнын, фӕлӕ мӕ фӕхъыг уыдзысты адӕм ӕмӕ уый дӕр нӕ фӕнды. Уӕд ма иу ахӕм фарст, Сослан, Ирӕй ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, ма архайут, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ ма фӕхъыг уой, цӕмӕй сын сӕ фарстатӕ лыг кӕной. Ма йӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, фарон Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ бахъахъхъӕдтой, мӕнӕ теннисы, теннисы фӕз кӕй хонынц, уый. Уый адӕмы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ нӕ. Ирма, дӕуӕн та дӕхицӕн ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссын у, ӕрхъуыды кӕнын, ӕмӕ, зӕгъӕм, администраци кӕм ацыди, адӕмы фарс кӕм рахӕцыди, йе ахӕм дӕнцӕг. Мӕ уӕ бузныг кӕм фесты? Мӕнӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, куыд уыди, уый. Мӕнӕ Шамиля Джыккаевайы кӕцы у, уыцы уынгыл администраци зӕххытӕ адихтӕ кодтой ӕмӕ дзы хъуамӕ сӕвӕрдтаиккой киосктӕ. Чи, чи дзы халсартӕ хъуамӕ уӕй кодта, чи кофе. Мӕнӕ малый средний предпринимательство кӕй фӕхонӕм, уыцы адӕмтӕн. Фӕлӕ адӕм разылдысты, уый мӕ загътой, сӕ сӕ хъуыды загътой, мах ам киосктӕ нӕ хъӕуы, махӕн ацы бынӕттӕ иуылдӕр сты улӕфӕн уадзӕн бынӕттӕ. Нӕ нӕ кӕстӕртӕм хъазынц, нӕ кӕстӕртӕм сӕ сӕ фӕллад уадзынц, ам сӕ фӕнды изӕр уа, райсом уа, нӕ хистӕртӕ дӕр уӕдӕ сӕ не нӕниздзинад ам фӕхуыздӕр кӕнынц. Мӕ дзы бирӕ ныхӕстӕ дзы уыд, алы малыхуызон ныхӕстӕ дӕр дзы уыд. Нӕ горӕты сӕрлӕууӕг дӕр ныццыд, байхъуыст адӕммӕ, адӕмы хъуыды дӕр, адӕмы хъуыды дӕр фыццаджыдӕр уыд ахӕм, ӕмӕ дзы ма хъуамӕ уыдаиккой уыцы киосктӕ, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ ауагътой, гӕххӕтт дӕр афтӕмӕй радтой, фӕлӕ адӕмӕн сӕ хъуыды бамбӕрста нӕ республикӕйы сӕрлӕууӕг мӕ бабар кодта, загъта горӕты сӕрлӕууӕгӕн, хъуамӕ ист ӕрцӕуой уыцы киосктӕ. Мӕ уый ӕрцыд, уый мӕнӕ уыди, ӕппынрӕджы дӕс боны дӕр кӕуыл нӕ цӕуы ахӕм хабар. Уымӕй дарддӕр ма бирӕ хабӕрттӕ вӕййы, нӕ депутаттӕ чи сты, нӕ горӕты депутаттӕ, уыдонӕй алчидӕр абоны бон кусы ууыл, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ детский площадкӕтӕ кӕй фӕхонӕм, фӕнды скъолаты, фӕнды дворты мидӕг, уыдон хуызӕнӕн цӕмӕй уой, уый тыххӕй. Йе рцуӕззау уавӕры стуй алчидӕр зоны, фӕлӕ йе абоны бон исӕм бюджет иннӕ азмӕ, мӕ уыцы бюджетмӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуа уый, цӕмӕй детский площадкӕтӕ иуылдӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм. Уыдӕттӕ иуылдӕр сты адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ депутаттӕ цы хӕслӕвӕрд райстой сӕхимӕ, уыдонмӕ, уыдон иуылдӕр рӕстцӕудзысты. Мӕ дзы афтӕ дарддӕр бирӕ фарстатӕй. Иу гыццыл, Юра, Дзӕуджыхъӕуӕй гыццыл ахизӕм. Ӕз дӕр уый зӕгъинаг уыдтӕн, ӕз дӕр уый зӕгъинаг уыдтӕн, цалынмӕ уым бынтон нӕма сбони, уӕдмӕ нӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ бамбардзыстӕм, цӕмӕн афтӕ зӕгъӕм, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ горӕт удӕгас у, ӕмӕ йын цыфӕнды удӕгас организмау вӕййы къабӕзтӕ. Зӕгъӕм, ӕфсымӕрон горӕттӕ, афтӕ Дзӕуджыхъӕуӕн сты дӕс. Уыцы номхыгъды фыццаг у болгайраг Кырджали, ӕфсымӕрон сси 1960 азы. Фӕстаг хатт та 2012 азы ахӕмтыл нымад ӕрцыдысты Цхинвал ӕмӕ та болгайраг горӕт Враца. Йӕ рӕстӕгыл мах сфӕнд кодтам хӕстӕгдзинад кӕимӕ ййафӕм, уыцы горӕтты цӕрджытимӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы аныхас кӕнын, Владивосток, Дзӕуджыхъӕуы ӕфсымӕрон горӕты сси 2009 азы, ӕмӕ нын уырдыгӕй ныртӕккӕ бастдзинад ис Ирыстонӕй рацӕуӕг Джабиты Маратимӕ. Ис нын бастдзинад? Марат, Марат, дӕ изӕр нӕ фӕлӕ де ӕхсӕв, Марат, хорз, уымӕн ме зонӕм, ныртӕккӕ Владивосток ӕртӕккӕ бон ӕрбацъӕх уыдзӕн ӕмӕ дӕ фынӕй кӕнын нӕ уадзӕм. Ныртӕккӕ уым цал сахаты у, Марат, сымахмӕ? Ӕртӕ сахат уже. Ӕхсӕв ӕртӕ сахаты. Емӕ хуыссӕг дӕ фӕкодтам, хатыр дӕ курӕм, фӕлӕ уӕддӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Владивосточы ды дӕхӕдӕг кӕдӕй цӕрыс? Уже фондз азы ам кусын мӕ цӕрын. Фондз азы. Фондз азы. Мӕ цы кусӕг дӕ? Цӕмӕн ацыдтӕ, цы кусыс, дӕ хӕлӕрттӕ чи сты? Театры кусын, Мариинский театр, Приморская сцена, ам кафын. Ага. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ Ирыстон дӕ йӕхимӕ нӕ фелвасы, дӕ фыны нӕ феныс Дзӕуджыхъӕу? О, тынг, тынг ӕрымысы. Хӕдзармӕ постоянно фӕфӕнды. Федтай? Гӕнӕн ис мӕ абон дӕр федтаид, фӕлӕ нӕ уадзӕм фынӕй кӕнын. Ӕмӕ зӕгъ-ма, Марат, Ирыстонӕй дзы искӕ, Ирыстонӕй чи рацыд, ахӕм адӕмыл дзы бамбӕлдтӕ искуы бирӕ дзы ис? О, бирӕ лӕппутӕ. Ам дынджыр диаспора, ирон диаспорамӕ все друг друга знают, все друг другу помогают. Ер иугӕр мах горӕтты боныл дзурӕм, уӕд ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Марат, цы иу кӕны Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Владивосточы, ис цы цавӕрдӕр бастдзинӕдтӕ? Приставка Влади. Больше не знаю. Ага. Уый зонӕм, Марат, ӕмӕ дзы ис Владивосточы Владикавказская, зӕгъгӕ, уынг. Нӕ зонын. Ӕмӕ дын ӕй уӕдӕ мах зӕгъӕм тӕккӕ райсом иуӕй бабӕрӕг кӕ, уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы та ис Владивостокская, зӕгъгӕ, уынг. Уый дӕр нӕ зоныс? Нӕ. Кӕсыс, дуне диссӕгтӕ базыдта. Марат, уӕдӕ уый зондзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕгъӕм, сентябры ардӕм Беслӕны бонтӕ куы уыдысты, уӕд Владивостокӕй ардӕм ссыдысты скъоладзаутӕ. Нӕ? Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фехъуыстай. Йе ахӕм бастдзинӕдтӕ иугӕр ды культурӕйы кусӕг дӕ, уӕд, зӕгъӕм, культурӕйы та ахӕм бастдзинӕдтӕ цавӕр и Дзӕуджыхъӕумӕ Владивостокӕн? Филиал Мариинского театра Владикавказскиимӕ, Приморский мӕм постоянно ардыгӕй уырдӕм атӕхы. Мӕ уым на концертон фӕдӕттӕм. Ирыстонӕн. Ага. Марат, зӕгъ-ма, мӕнӕ ныртӕккӕ мах ӕмбырдӕй, ӕз, Людӕ, Сослан, зӕгъӕм, сфӕнд кодтам Владивостокмӕ ацӕуын. Цы нын равдисис, мӕнӕ диссагдӕр дӕм цы кӕсы горӕты? Ӕппӕты фыццаг. Денджыз. Денджызмӕ хӕстӕг ранмӕ дӕр ауайдзыстӕм, хӕстӕгдӕр ранмӕ, фӕлӕ, фӕлӕ мӕнӕ горӕтӕн йӕхицӕй та. Дыууӕ дынджыр хиды. Дыууӕ дынджыр хиды. Ой, хидтӕ фениккам, нӕ ма сыл фистӕгӕй дӕр арауай-бауай кӕниккам. Марат, уыд ма ахӕм фарст. Кӕцы горӕт рӕсугъддӕр у, Дзӕуджыхъӕу ӕви Владивосток? Дзӕуджыхъӕу. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Райгуырӕн кӕй у, уый тыххӕй? Кӕд дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ам Марат, хӕстӕгдӕр фидӕны кӕд уыдзӕн ам? Нӕ йӕ зонын. Дзӕуджыхъӕу, дам, рӕсугъд у йӕхӕдӕг. Емӕ нӕ бастдзинад фидардӕр ӕмӕ хъомысджындӕр кӕнӕт, Марат, дӕуӕн бузныг, немӕ кӕй аныхас кодтай, йӕ уый тыххӕй. Стыр бузныг. Мӕ кӕд де хсӕвӕй исты аззад, уӕд дзы спайда кӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бузныг, Марат. Нӕ телевизормӕ кӕстӕр ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Джабиты Марат уыди махимӕ бастдзинад раст Владивостокӕй. Ныхас та кодта мӕ бон горӕтты бон кӕй у, йӕ уый тыххӕй куыдӕй зонӕм, афтӕ Владивосток у Дзӕуджыхъӕуы ӕфсымӕрон горӕт. Сослан, дӕумӕ дӕр мӕ уыцы фарст раттын фӕнды. Йе зӕгъӕм, махмӕ уазӕг ӕрцыди, уӕд ӕй ӕппӕты фыццагдӕр кӕцы рӕттыл акӕнис Дзӕуджыхъӕуы? Ӕртыккӕй базондзыстӕм, йӕхи зӕрдӕмӕ кӕцытӕ цӕуынц, уыдон. Алкӕмӕй. Дӕлӕ хӕстоны ныхмӕ цы фыдджынты. Фыдджынари. Уӕд фыццаг нӕхимӕ бакӕндзынӕн, ӕмӕ уал мама фыдджынтӕй бахӕрдзӕн сетӕ уырдӕм. Фӕлӕ афтӕ нӕхицӕн куы сисӕм, уӕд бирӕ ӕмӕ бирӕ фысджытӕ, мӕнӕ Уӕрӕсе классиктӕ чи сты, уыдон се мдзӕвгӕтӕ, сӕ уацмыстӕ, сӕ къухфысты мидӕг бирӕ фӕдзырдтой нӕ горӕты тыххӕй, уымӕй уӕлдайдӕр та нӕ проспекты тыххӕй. Мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз нума иу уазӕги дӕр нӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ мӕнмӕ чи рцӕуы, кӕцыфӕнды бӕстӕй дӕр мӕ ма рцӕуӕд, мӕ сӕ нӕхи проспектыл куы акӕнын, мӕ уым куы фенынц, адӕм сӕхи куыд дарынц, адӕм сӕ фӕллад куыд уадзынц, концерттӕ цы кӕстӕртӕ дӕтты, уыдон, уӕд, уӕд цымыдисы бафтынц, зӕгъгӕ, ахӕм хъарм бынат ахӕм мӕнӕ, ну куыдӕй зӕгъон, уютный бынат. Уд кӕй исы, мӕ зӕрдӕ кӕй зӕгъы. Уд кӕй исы, мӕ зӕрдӕ кӕй исы, ахӕм зӕрдӕмӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат, зӕгъгӕ, махмӕ никуы ндӕр. Мӕ уый вазыгджын у. Уымӕй дарддӕр ма нӕм ис бирӕ аргъуантӕ. Кӕцы аргъуанмӕ куы бацӕуай, уӕд мӕ куы фенын кӕнай мӕ цыфӕнды адӕймаг дӕр, мӕнӕ дун-дунейы аргъуанты чи уыди, уӕддӕр мӕнӕ нӕ Ирыстоны аргъуанмӕ сӕ куы бакӕна, нӕ ирон аргъуанмӕ, уӕддӕр цымыдисы бафтынц фыццаг уымӕй мӕ горӕты сӕрмӕ кӕй, мӕ ӕнӕхъӕн горӕт кӕй зыны, уый. Уымӕй дарддӕр та мидӕмӕ куы бацӕуай, мӕнӕ къултыл дӕ, дӕ цӕст куы ахӕссай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цыма вӕййы хуыздӕр. Стӕй махмӕ нӕ адӕймаг фембӕлддзинад дӕр чи у, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕгимӕ кӕимӕ фембӕлынц, уый дӕр нӕхъӕн истори вӕййы, дӕ бон у чиныг дӕр ныффыссай. Ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыдытимӕ уазӕг баззайы. Куыд у афтӕ зӕгъӕн? Гайттӕр ма. Стыр бузныг, Сослан, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, фӕлӕ ма дӕ хонӕм немӕ иу ӕрмӕгмӕ бакӕсынмӕ, уый та цы уыдзӕн, уый ӕртӕккӕ базондзыстӕм. Ӕмӕ иугӕр горӕтты боны кой кӕнӕм, уӕд ма мӕнӕ иу ахӕм хабар. Фӕстаг рӕстӕг фылдӕр кӕнынц горӕтӕгтӕ хъӕутӕм ивын кӕй райдыдтой, ахӕм цаутӕ. Афтӕ рауад горӕт Дигорайы цӕрӕг Найфонты Дзерассӕимӕ дӕр. Сыстад ӕмӕ цӕрынмӕ ацыд Джызӕлмӕ. Ныр ын Дигора йӕ цӕгат сси, Джызӕл та йе цӕг бынат. Нӕ уацхӕссӕджы зӕрдӕмӕ та ма уый фӕцыд ӕмӕ джызӕйлаг бинонты дуар бахойгӕйӕ дыгуронау медӕмӕ рацотӕ куы сдзырдтой, уӕд. Мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны мадзӕлттыл ӕмӕ ирон хъӕуы францусаг хӕринаг кӕныныл Хуыбылты Жаннӕ ӕрмӕджы. Ӕвӕдза, журналистӕн йӕ куыст диссаг у. Алы бон дӕр ног хабӕрттӕ, ног адӕм, ног ӕнкъарӕнтӕ. Нӕ республикӕйы нын алы ком, алы хъӕу дӕр зонгӕ у. Уыдонимӕ Джызӕл дӕр. Зӕрдӕ дзы райы. Йӕ цӕрджытӕ ӕнгом ӕмӕ фӕллойуарзаг. Абон нӕхицӕн ӕхцондзинад равзӕрстам. Абӕрӕг кодтам Джызӕйлаг кӕрӕдзиуыл аудӕг Дзанӕгаты бинонты. Найфонты Дзерассӕ райгуырд Дигорайы. Кусы рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕгӕй. Афӕдз размӕ баивта йӕ бинонты уавӕр. Ӕртӕмӕй размӕ та сси ныййарӕг дӕр. Ӕрыгон сылгоймагӕн куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕзынд уӕгъд рӕстӕг ӕмӕ зымӕгмӕ компоттӕ кӕнгӕйӕ сфӕнд кодта йӕ архайд телефонмӕ сисын. Ниссӕкӕдзос кодтон, сӕ кӕппитӕ син рагӕлстон. Тӕккӕ нӕ радзордзӕн. Афтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ цымыдисаг систы йӕ видеоӕрмӕджытӕ ӕмӕ Дзерассӕйы социалон хызы бафысджытӕ бонӕй-бон фылдӕр кӕнынц. Уӕлдай тынгдӕр та сын сӕ зӕрдӕтӕ ӕлхӕны фӕскадры дзурӕджы хъӕлӕс. Иугӕр ахӕм дӕсны хӕринаггӕнӕг ӕфсап ӕмӕ уазӕгуаты бафтыдыстӕм, уӕд уымӕн гӕнӕн нӕй, ӕмӕ йӕм мах дӕр ног ӕрмӕджытӕ сисынмӕ ма фӕкӕсӕм. Нӕ кусӕнгӕрзтӕ равӕрдтам ӕмӕ нӕ айфононимӕ хӕринаг кӕныныл балӕууыдыстӕм. Мясо по-французски. Картоф райсдзӕн ӕма тумбул кӕрститӕ ракӕндзинан. Террасӕмӕ сӕ уруссагау цӕун нӕ кодтай? Седер уруссагау кӕнунцӕ, дигоронау некӕд федон. Фӕндадтӕй мӕ именно мӕхе мадӕлон ӕвзагбӕл есун. Ме фсийнӕ мин сӕмӕ алли бон дӕр фӕккӕсуй, комментаритӕ дӕр аргъауй, ма ӕхе ходунӕй рамаруй. Цидӕ дын фӕфыссынц фулдӕр? Фулдӕр фӕууй рӕсугъд нихӕстӕ мин ка фӕккӕнуй дзубандитӕ уӕхӕнттӕ. Арфӕтӕ дын фӕкӕнынц? Уӕдӕ ракарстайдӕ картофтӕ. Хайда мадта сӕ равгӕнӕ мӕн ардӕмӕ, ӕз бабал мадта ракӕрдон помидортӕ. Ныхӕстӕм бӕхыл бады. Уайтагъд рабӕрӕг, Дзерассӕ камерӕйы раз афтӕ сӕрибарӕй йӕхи цӕмӕ дары, уый. 10 азы театр Амыраны артисткӕ у. Нӕ картоф ниццурхтан, цӕнхӕдӕр болеу мӕнкъӕй ракӕнӕн. Нур байбал ракӕндзинан инстфит. Дзӕбӕхой дӕр бӕзгин равгӕнӕн, е ба не сӕлддӕр дзӕбӕх берӕ уа. Духовка рагагъоммӕ исасугътон. Ма ду цалинмӕ дӕ цихт хафисут ма тибалас багӕлдзон духовки. Ӕхгӕддзых пецы арт судзы, дзидза фыцы, цӕмӕй рӕстӕгӕй пайда уа, уый тыххӕй уал чындз хӕдзары куыстытӕ акӕнынмӕ йӕхи айста. Полкан, полкан! Мотивацией. Кожу. Ну, уже цудтӕй. Нур ба мӕ бон ракӕнун майонез. Ӕма цихтмӕ мӕ еумики бадардзӕн. Фондз минути рацудӕй ма кӕсӕн нур ба нӕ фитмӕ. Уже ин афонӕй райесунмӕ дӕр. Саджын тӕф кӕны. Мули хузӕн фед. Дессаг. Ныртӕккӕ не взаг райс-бавӕр сси, пайда дзы арӕх нал кӕнӕм. Цӕмӕй йӕ уавӕр хуыздӕр кӕна, уымӕн ахъаз сты цыфӕнды мадзӕлттӕ дӕр. Нӕхицӕй разы уыдзыстӕм, кӕд мах дӕр абон не ххуысы хай бахастам, уӕд. Чи зоны, ӕмӕ а дыууӕ боны не рмӕг дӕр Найфонты Дзерассӕйы социалон хызы фӕзына. Хуыбылты Жанна, Алена Чепкова, Пхалӕгаты Сабрина, Медойты Олег, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Ныртӕккӕ ма уыцы ӕрмӕгмӕ раздӕхдзыстӕм, Сослан, фӕлӕ рӕстӕг бирӕ нал и дӕ кӕронбӕттӕн ныхӕстӕ ахӕм бон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр нӕ депутатты къорды номӕй, Дзӕуджыхъӕуы депутатты къорды номӕй фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын нӕ Дзӕуджыхъӕуӕн, нӕ сахар горӕтӕн, цӕмӕйдӕриддӕр бирӕ азты, бирӕ бонтӕ размӕдзыдӕй, зӕрдӕрухсӕй дзы амондджынӕй адӕмтӕ цы цӕрой, уый амонын Стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мӕ мӕнӕ цӕмӕй райдыдтон, уый нӕ хъуыды, нӕ фӕнд, мӕнӕ хъару уыйбӕрц цы уа, мӕнӕ сомбонӕн уыцы хорз хъуыддаг кӕй саразӕм, уый нын Хуыцау нӕ къухты бафтын кӕнӕд. Стыр бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ бафтауинагӕй ницуал ис, фӕлӕ Людӕ хуымӕтӕджы нӕ загътон, уыцы ӕрмӕгмӕ ма раздӕхдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕскуыст ахӕм ӕрмӕджытӕ ӕвдисын. Мӕстӕй марӕгау, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст у, фӕлӕ куыд дзӕбӕх бинонтӕ уыдысты уацхӕссӕджы фысымтӕ, уый та зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Бинонты фарны ма амондӕй ӕххӕст ут сымах дӕр. Нӕ рӕстӕг фӕци. Фӕлӕ йӕ рӕстӕгыл нӕ хӕдфӕстӕ райдайдзӕн равдыст «История в кадре». Не сфӕлдыстадон къорд уӕ балцы ахондзӕн Ӕрхонмӕ. Уый куы фӕуа, уӕд та кӕсут хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл. Зӕгъӕм уын хӕрзизӕрмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Стӕй райсом кусгӕ бон у, уый дӕ рох ма уӕд, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.